Ассаламу Ӏалайкум, махкой, суьйре дика йойла шу. 6 октябрехь сарахь дӀаязъеш ю шуна хӀара видео. ХӀокху деношкахь вайна оцу Башкирехь цхьаъ хилла бохуша, цкъа иштта хабарш дара, юха хӀинца хӀокху тӀаьххьара, хӀокху шина дийнахь-м, селхана а, тахана а цигахь хилларг хӀун ду хаа а хууш, мелла а нахана оцу рассылкаш йоьдуш, газетехь, журналехь, там, интернет чохь царах лаьцна хабарш тохуш цхьа цунна ду. ТӀаккха сайна, хӀинца со тӀаьхьакхиънарг, сайга дийцинарг, вай нохчаша сайга дийцинарг дийций ас шуна аьлла, хаийта, цундела хӀара дӀаязъеш ю ас. Тимясово бохуша цхьа юрт ю цигахь. Баймакский район ю, со гал ца ваьллехь, Баймакский район ю, Тимясово бохуш юрт а ю цигахь. Оцу юьртахьа, хӀинца соьга хьадийцинарг 6 километр ю бах, оцу юьртал дехьа, хьуьнхахьа цхьа карьер ю тӀулг боккхуш. Оцу карьерехь болх беш вай нохчийн кӀентий хилла, уьш интернет чохь 10 стаг вара аьлла ду, но соьга хьавийцинарг исс стаг ву. И исс стаг, ша берш кегий нах а бу уьш, дукхахьолахь цхьаъ ву бах, церан 40 шо долуш ву уьш, кегий нах бу бах. Уьш цигахь болх беш хилла. ТӀаккха хӀинца хӀокху шеран 20 сентябрь ду-кх, 20 сентябрехьа, шиъ велахь, кхоъ велахь, оцу юккъера кегий нах оцу юьрта бахана хилла цхьацца яа хӀума эца. ТӀаккха оцу яа хӀума эца шайн баханчехьа, цхьа шаурма юхкучера и эца тӀебахана уьш. ТӀаккха дӀа олуш, схьа олуш цигахьа, цхьана йоӀе жима забарийн бист хиллачух тера а ду уьш, хӀинца Зумрата хьадийцарехьа, телефон яьхна, я муха делахь а, иштта цхьана йоӀе бист а хилла уьш, тӀаккха цигахь дӀааьллий, схьааьллий, цунна юххехь болчаьрца цхьа дов даьлла хӀума а хилла. Юха оцу шаурма юхкучуьнга, юхкуш йолчуьнца и шаурма хьаэцначул тӀаьхьа, хьаэцначо, из какого мяса аьлла хаьттича, вукхо цхьа гӀо йист хилар бах дуьхьал. Какая тебе разница, купил уже, жри давай аьлла. Иштта элар бах. ТӀаккха и аьлча, оьгӀаз вахана хӀокхо хьадийцарехьа, и шаурма цуьнан и прилавок тӀе охьакхоьссина бах хӀокху нохчийн кӀанта. ТӀаккха вукхара хьадийцарехьа, и шаурма цунна тӀе а тоьхна, юха цхьа а мелла а бархӀош пивом облить йина и йоӀ, иза а дина бохуш цхьаберш бу журналисташа, кхиберша, блогерша, цхьа общественный деятельша. Вукхара вообще выпили и приставали к девушке бохуш бу, цига ца дуьйцуш хӀумаш дац цара. Но кху вайчара хьадийцарехь хӀара, Зумратца тоьшалла ди и берашах, цхьаллиг цхьаъ молуш а вац, уьш мел хуьлийла а дац аьлла. ТӀаккха цара динарг хӀара хӀун жирг ду аьлча, вукхо иштта шен гӀо дуьхьал йист хилча, я не буду это есть тогда аьлла, иштта и прилавок тӀе охьакхоьссина бах. Ну, муха а даьллехь, дов даьлла-кх церан цигахь. ХӀинца вайчара хьадийцинарг бен, оцу Зумратца юха, цара Зумратига дийцина, Зумратца соьга дийцина, и цара хьадийцинарг бен, вайна а ца хаьа. ТӀаккха оцу шайчара дийцинарг бен, оцу башкиршна а ца хаьа, ну, муха оцу нехан, оцу кегий нехан цигахь дов даьлла. Дов даьллачу хенахь, хӀинца соьга хьадийцинарг, цигахь лата а ца летта бах, уьш цхьа жима гӀовгӀанаш йина, цара телефон тоьхна шайн цхьа накъосташна тӀекхайкхиний, тӀаккха уьш дӀааьллий, схьааьллий, дов даьллий, юха вовше бист а хилла, вовше берта а бахана, хаза дӀасабевлла бах уьш. Лата а ца летта бах хьадийцарехь. Иштта дӀадаьлла бах и гӀуллакх. Иза 20 сентябрехь хилла. ТӀаккха уже 30 сентябрехь 10 де даьлча, хӀинца с 29 на 30 сентября хуьлу-кх, буьйсанна 12 даьлча, хӀара кегий нах, хӀара исс стаг шайн оцу вагончикаш чохь Ӏаш болуш оцу хьуьнхахь, ас ма-аллара, хӀинца 6 километр ю бах цара оцу юьртара оцу вагончикаш, оцу карьер тӀе кхаччалц. Хьуьнхахь ю, гонах кхин цхьа а нах Ӏаш, юьрт йолуш хӀума а дац бах цигахь. Шаьш Ӏаш бу уьш цигахь. Оцу вагончикашна и тӀелата, ма-дарра дийцича, и башкирша, и цига Ӏаш болу нах баьхкина. ТӀаккха уьш мел бара аьлча, церан газеташ тӀехь, журналаш тӀехь цара 20 человек вара бах, 20 стаг вара бах уьш. ТӀаккха кхечанхьа цхьанхьа 40 стаг вара бохуш а ду яздина. Вайчара хьадийцарехь, уьш шаберш вовшах тоьхча, юха тӀаьхьа тӀебаьхкина, шаберш вовшах тоьхча, 100 сов тара стаг вара бах вайчара. ТӀаккха муха делахь а, ХӀинца Зумрас хьадийцарехьа, церан адвокат ву-кх и. Цо хьадийцарехьа, тӀебаьхкинчу хенахьа, царна юккъахьа, хӀара дов ца далийта гӀерташа, масех башкир вара бах, ялх стаг вара бах царна юккъахь. ХӀара дов ца далийта гӀерташа, хӀокхеран уьш коча баьхкича, Ӏад Ӏе бохуша, уьш хӀокхаьрга гӀо дохуша, цара цкъа хӀокхарна тӀекхачале, оцу шайгахь гӀо даккха гӀерташ болу шайн башкиршна йиттина бара. Царна етта а йиттина, тӀаккха шайна тӀекхечира бара уьш. ТӀаккха дӀа аьлла, схьа аьлла цигахь таса а белла, лата а летта, дӀа а тоьхна, схьа а тоьхна, тӀаккха уьш хӀокхара, хӀара кӀентий чӀогӀа доьналла хиллачух тера ду хӀокхеран, нехан санна Дала дукха бан бойла уьш, хӀокхара уьш юхатоьхна. Юхатоьхна, юхабаьхна. ТӀаккха уьш юха а бойла, цхьана шайн телефонаш йиттина хӀуъа цхьаъ дина цара, юха кхин а нах тӀебаьхкина бах церан, юха а хьан тӀелетта бах. Шозза а, кхоалгӀа а тӀелетта бах уьш, иштта юха-юха, юха-юха хӀокхара юхатоьхча, юха шайн кхин а хьовса а хьовсий, кхин а нах тӀе а кхойкхуй тӀелетташ, иштта кхузза тӀелетта бах уьш хьадийцарехь. ТӀаккха хӀинца муьлха ала, уьш, хӀинца муьлха нападение аьлча йолуш ала ца хаьа суна, цхьаъ йолчу хенахь виъ кӀант цхьана вагончик чохь Ӏаш а волуш, ГАЗ-66 машен а тӀетоьхна бах оцу вагончикан чохь Ӏаш вай нохчийн кӀентий болуш ду. ТӀаккха зулам ду-кх, хаза нехан санна чӀогӀа дов даьлла, цигахь лата а летта уьш. Царах урс тохий, кхидерг иштта кара хӀума эцций, хьалха верг милха ву ала ца хаьа, но дӀахӀоьттинарг хӀун ду, хӀокху вайчарна цхьанний, цхьа дегӀа тӀехь цхьа хӀума доцуш-м хирг хир бац уьш, но цхьа гена яьлла чов вайчарна цхьанний ца хиллачух тера ду. Церан хӀокху вайчо цхьаммо тоьхна, урс тоьхна, церан чӀогӀа лазийна, хӀинца цхьа тяжёлый ву. Юха, хӀорш иштта кхузза а нах юхатоьхначу хенахь хӀокхара, оцу Зумрат бохуш волу хӀара стага, хӀара воккхо а ву, цо хьадийцарехь 30 шарахь цу Башкирехь Ӏийна ву ша баха цо, хӀинца цӀа а веана, цӀахь Ӏаш волу ши-кхо шо ду баха. Мухха а царна вовшах хилла хӀара Зумрат. ТӀаккха цара цӀахь волушехь, хӀокхуьнга телефон тоьхна, иштта-иштта хьал ду шаьш, хӀун дан деза аьлла. ТӀаккха уьш тӀелетташ, дӀа олуш, схьа олуш оцу буьйсанна ша цаьрца зенехь а вара, ша цаьрга хӀун дан деза олуш а дара, иштта къамел деш а дара шаьш баха, цигахь дерг хаза а хезара шена. Юха уьш кхузза а тӀе а летта, кхузза а шаьш уьш, хӀокхара уьш юхатоьхча, уьш совца дагахь бац уьш, уьш цхьа чӀогӀа зулам дан арабевлла бу, уьш кхин а нах тӀе а балийна, цара герз хӀума ян мега, дӀадовлийша цигара, оцу хьуьнах къайладовлийша, цунах кхин гена далале, цхьаъ валар, висар нисдалале дуй, дӀадовлийша цигара аьлла, ша ала а аьлла, ша аьлларг а дина, уьш цхьана хьуьнах дӀабахара баха, уьш юхатоьхна дӀабаханчул тӀаьхьа. ТӀаккха уьш дӀабаханчул тӀаьхьа и башкираш юхабаьхкина, юхабаьхкина, хӀокхахь кхин хӀумма ца хилча, цара и ши вагончик ягийна, цара «Москвич» яра бара и машен ягийна цара. ТӀаккха ма-дарра дийцича, оцу чохь шадолу кехат а, ахча а, тӀеюху хӀума а, шадолу хӀума дегнах церан, оцу кӀентийн. ТӀаккха уьш тӀелеттачу хенахь хӀокхо ала а аьлла, полице телефон тоха аьлла хилла, цара полице телефон тоьхна хилла вай бераш. Полице телефон тоьхначу хенахь, и полици мелла а цхьа хан яьлча юьрта хьаеанера баха, юьрта хьаярах хӀокхарна тӀе-м ца еана баха. Оцу 3 сахьтехь, 3 сахьт даьллачул тӀаьхьа бен хӀокху тӀекхаьчна а яц баха. ТӀаккха и вуьш дӀабахана хилла, дӀабахча хӀорш, кхано и хӀума яга а яьгна шайн хӀуманна тӀе хьабаьхкича, и полици хьаеана, цара хӀорш хьалаьцна юха дӀа а бигина тӀехула тӀе. ТӀаккха хӀорш хьалаьцна дӀа а бигина, хӀинца Зумрас хьадийцарехь, цхьаболчара чӀогӀа шаьш чӀогӀа гӀерташ, шайна чу гӀерташ, шайна цхьа кхерамаш туьйсуш, шайга чӀогӀа цхьа ца догӀу хӀума дуьйцуш, хӀума а лелийна шайца баха, но дукхахберш хаза гӀиллакхехь дика бара баха, но цхьа масех стаг вара баха, Ӏаш доцург дуьйцуш, Ӏаш доцург лелош. ТӀаккха цара уьш дӀа а бигина, шолгӀачу дийнахь, я оцу буьйсанна делахь, и иттех стаг велахь, и хӀинца нападавший эр ду-кх цара, царна тӀелетта болу и буряташ баха, ас башкираш. Уьш муха а телефон тоьхна хьакхайкхинехь а, я муха а делахь а, и нах хьакхайкхина, уьш а совцийна цара цига. Цара уьш совцийначул тӀаьхьа, Дукха нах вовшахкхетта баха. Цхьана хьадисехь 300 вовшахкхеттера баха, вукхана хьадисехь 500 вовшахкхеттера баха, и церан отделение полиции оцу районехь, цара го бина, цигахь дукха яккхий митингаш еш, дукха чӀогӀа гӀовгӀанаш яьккхина, и нах дӀахеца аьлла. Ма-дарра дийцича, кхин гена даьлла, кхера а белла, оцу Ӏедал белхалоша и церан нах дӀахецчух тера ду. ТӀаккха дӀахецна уьш, ну, кхера а белла хецчух тера ду-кх цара, кхин бахьана дац-кх цара уьш дӀахеца хьалаьцна болу. Уьш дӀахецна цара, вайнаш совцийна цара. Вайнаш совца а бина, шина дийнахь чохь латтийна цара уьш. ТӀаккха и шина дийнахь уьш чохь латтийча, юха хӀокху хьадисехь вай цӀахь правозащитница ю-кх Мальцагова Асет бохуш. ХӀара Зумрат ша цуьнца юкъаметтиг лелош, цуьнца болх беш ву баха хӀокхо. ТӀаккха цо и оцу Асеттига цигахь долу хьал дийцина, Зумратца хьадисехь, Асетта вай цӀера министр МВД Алханов Руслане ала аьлла, и долу хьал дӀа а дийцина, цо цаьрга цигара министр МВД-га телефон тоьхна, цхьа къамел дина, оцо и къамел дарх накъостал хилла, и ворхӀ стаг дӀахийцар баха, и шиъ чохь сацийна баха цара. Цхьаъ хьагарехь и урс тоьхнарг ву аьлла сацийна, важа шолгӀачу дийнахь оцу йоӀо я еана, хӀинца 1 октября нисло-кх и, хьалха октября нисло, оцу йоӀо я еана, иштта цхьа хьашт доцург лелийна шена аьлла, кхин гена даьлла хӀума аьлла ца баха ас, но цхьа проблема йина шен аьлла, оцу йоӀо заявлени язйина, иштта чохь сацийна ву баха вай шолгӀа нохчи. ТӀаккха и ши стаг чохь сацийна ву, и ворхӀ стаг дӀахецна вай. Юха цигахь дерг хӀинца хьагуш долу суртехь хӀун ду аьлча, хӀокху чохь уже «Новая газето» язйина, «Эхо Москвы»-с язйина, церан Башкирехь долу газеташ, радио яьккхина, телевидение яьккхина, дукха интервьюш яьккхина, дукха хӀума ду цигахь цара цига дӀадуьйцуш, кегош хаза нехан санна чӀогӀа. ТӀаккха хьахуш долу суртехь, со хӀокху шина дийнахь и хӀумаш йоьшуш, тӀекхуьуш, тӀаккха сайн ма хуьлу телефон етташ, Зумрате етташ, тӀаккха кхин вай Москва вай депутаташ Госдумы, цаьрга и хӀума дӀахоуьйтуш, кхечаьрга, иштта цхьа связехь вара, оцу хӀуманна тӀекхиа гӀерташ. ТӀаккха хьадисехь церан шайн цигахь предвыборный, шайн и глава дӀаваккха гӀерташ, оцу район глава дӀаваккха гӀерташ, цуьнан меттана цхьаъ ваха араваьлла цухуш тера ду, и дӀаваккха гӀерташ а бу уьш, хӀунда аьлча цара первое требование нохчий ара а баха, оцу районный глава дӀаваккха, оцу районный начальник милиции дӀаваккха бохуш, и глава дӀаваккха гӀерташ араволуьйтуш бу баха уьш хьадисехь. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду, и цига баьхкина болу, и цигахь летта болу нах дукхахберш кхузара ба, оцу юьртара бацара баха, уьш Уфара, кхечанхьа разный районашкара вовшахкхетта бара баха, уьш шайн организацеш хилла хӀинца, националистический олу царах иштта. Хьагарехь иштта организацеш ю-кх уьш вовшахкхетта. ТӀаккха шайн цу юккъехь кхин цхьа политикаш бу арабевлла, хӀокху YouTube чу роликаш кхуьйсуш, на главу Башкирии кандидат ву ша бохуш араваьлла цхьаъ ву, кхин ву, гуттар чӀогӀа хӀинца, и шайн ма хуьлу и тема раскручивать еш бу уьш. Шайн ма хуьлу и тема кегош бу уьш. Оцу наха, хӀунда аьлча нохчичарна лелийча, кхидерг дича, кхидерг дича, сразу массарна поддержать дой, эфире волу-кх знаменитый ву, вайна хӀума мел аьлларг знаменитый волу-кх сразу. Нохчичунна хӀума аьлларг иштта. ХӀума ду-кх и, массарна хаа хууш ду-кх и. ТӀаккха цхьаверг бакъдерг дийца вай ваьш воккху, дукха эфире знаменитый, вайна хӀума ала ма аьллехь, цунна дуьхьало еш, кхидерг деш вай ваьш а воккху цхьаверг иштта эфире. Но хӀинца шайн и цхьа предвыборный, шайн цхьа хӀума кегош, шайн Башкирин глава дӀаваккха гӀерташ, хийца гӀерташ, цуьнан меттана хӀотта гӀерташ, и цхьа нах кегош, шайн националистический хӀумаш кегош, хьагуш долу суртехь, хӀара цхьа бахьана а даьлла, хӀокху нах паспорт дина, хӀокху кегий нахах, и шайн хӀума лело гӀерташ, оцу хӀуманна тӀекхиа гӀерташ бу уьш. ХӀинца тахана а, хӀинца вай хан лаьрча, са Суьйре хуьлучу хенахь делкъал тӀехь хуьлу, цигахь Уфахь кхин хан йина моьттуш ву со, и цхьа озеро, цхьа Графское бохуш цхьа озеро йолччохь вовшах а кхетта, масийтта бӀе стаг, цара юха а нохчий арабаха безий, хӀокху цунах руководитель региона хийца везий, хӀара дан дезий, важа дан дезий бохуш, разный хӀумаш дуьйцуш, кхидерг дуьйцуш, там, шайн хиг лелийна цара. ТӀаккха хӀинца хьагуш долу суртехь цара цхьаберш цигахь хӀун дан гӀерташ бу? Кхин а, и буьйсанна и нападение ма юй цара йинарг, хаза нехан санна зулам ма дуй цара динарг, тӀаккха закон нарушить дина цара, уголовный шиъ дело ду возбудить дина. Цхьа дело нохчичунна дина ду, нанесение тяжких телесных повреждений бохуш. Важа умышленная порча имущества бохуша, уже царна дина ду, но билггал и цӀе хьалатина хууш дац церан, но иштта цу агӀор дина ду. Цхьа дело вайчарна дина ду, цхьа дело царна дина ду, шиъ уголовный дело ду боху возбудить дина. ТӀаккха хӀинца и хьагуш долу суртехьа, и журналистша, кхиберша, церан общественный деятельша, цхьана агӀор и шайн и националистический, и цхьа хӀумаш кегош йий, и шайн предвыборный хӀумаш кегош йий, шайн цхьа оцу вай берашах паспорт дина, оцу хӀуманах и хӀума шайн ма хуьллу, и цхьа даздина, и цхьа даржа а даржийтина, цхьа хӀума а дина цунах, и гӀогӀа а яьккхина, и нестабильность ю аьлла, и шайн и глава региона хийца гӀерташ и цхьаъ ду. А хӀара и цхьа маленький цель эр ду-кх, хӀокхахь болу, и шаьш динарг, оцу шайн кегий наха цигахь динарг, и дӀадерзош, и дац цара дуьйцуш, хӀунда аьлча теттам преступление, закон нарушить йина, и дац цара дуьйцуш, они себя недостойно вели, они там нарушили, они приставали бохуш, шайн ма хуьллу и хӀума кегош, оцу тӀе иштта тидам бахийта гӀерташ, шайн ма хуьллу оцу вай берашка цхьаммо хоттуш хӀума дац. И ду хазниг. ХӀокхаьрга ма дара, муха дара, хӀума хоттуш а дац, цара аьлларг массара дуьйцуш ду, хӀокху вайчаьрга хоттуш хӀума дац цкъачунна дуй. Цундела иштта и хӀума кегош бохкуш бу уьш. ТӀаккха и Зумрат бохуш, и адвокат, и орца а ваьлла, оцу буьйсанна шолгӀачу Ӏуьйранна ара а ваьлла, и цига дӀа а вахана, царна тӀе а хӀоьттина, и бераш арадохуш а, цигахь цаьрга хьожуш а, цо хаза нехан санна дакъа а лаьцна, цунна Дела реза хуьлда. ТӀаккха и кегий наха кхера ца луш, цхьанхьа и шайна тӀелеттачу кхера ца луш, цхьанхьа охьа ца таьӀаш, хаза нехан санна дика чекх а бевлла уьш а. ТӀаккха цигахь хилларг оцу дийнахь, оцу юьртахь хӀуъа хиллехь а, кхин гена даьлла хӀума хир дац аьлла хета суна, вайна кхин цхьа тӀаьхьа юьхьӀаьржо хӀума йохуш, юьхьӀаьржо йохуш хӀума хир дацара аьлла хета суна. Ну, и муха делахь а, цигахь дов даьллехь, цигахь хӀуъа а динехь а, кхин гена даьлла хӀума а цига ца хилча, оцу дийнахь баьхкина а ца хилча, 10 де даьлча буьйсанна бахка а баьхкина, кхара нападенеш еш, и хӀумаш лело цхьанний де бакъо йолуш яцара, хаза нехан санна чӀогӀа закон нарушить цара шаьш а дина. Цунна тӀехь иштта хӀумаш ду-кх цигахь. Шорта болх бан дезаш хӀума ду цигахь. ТӀаккха национальный вопрос хӀинца нохчий арабаха беза бохуш, иза важа национальный рознь ю бохуш, и хӀума дайта, и хӀума кегадайта йиш яц вай, бакъдерг дийцича, хӀунда аьлча цига Ӏаш болу вайнахана дика хир дац иза. ТӀаккха и бытовой ю аьлла, кхидерг аьлла, оцу агӀо дерза а деза вай и, ма-дарра дийцича. ТӀаккха виновныш наказать бан беза вай, зулам динарш наказать бан беза вай. В общем, дукха хӀума ду-кх цигахь дан дезаш, болх бу цигахь бан безаш. ТӀаккха ала дезачуьнга ас, вай Москва Госдума депутаташ бу, хӀара по регионам шайн полномочиш йолуш, цаьрга дӀа а хаийтина, цаьрга ала а аьлла, уьш а оцу нахаца связи болуш, шайн болх бан, шайн гӀуллакх дӀа а буьйлабелла. Иштта хӀума ду-кх цигахь дӀадуьйцуш. ТӀаккха хӀокху тӀедогӀучу деношкахь цигахь хӀинца керланаш вайна хуур ду. И кегий нах оцу поезд тӀе а ховшийна цӀа богӀуш бу уьш, хӀинца тӀедогӀу понедельник, тахана 6 сентябрь хилча, вайн 8 сентябрехь уьш цӀа кхача декхар ду. Уьш цӀа кхаьчча, Дала мукъалахь, со цаьрца вовшах а кхетар ву, цигахь долу хӀума муха дара шадерг хьадуьйцур ду. ХӀинца цкъачунна зӀенехь бац уьш, хӀунда аьлча и поезд Казахстанехула хьабогӀуш бу боху, иштта связехь бац уьш. Иштта хьал ду-кх цигахь дерг. Хаза нехан санна хьашт доцу хӀума ду, хаза нехан санна зулам ду, вайна оьшуш хӀума дац, и бакъдерг дийцича. ТӀаккха иштта нисло-кх и хӀумаш. Иштта хӀума ду шуна, цундела ларлахьара шу. Шаьш аренца лелачу хенахь ларлахьара шу. Ас хӀара хӀинца нохчийн маттахь язйина, со цхьана агӀор лаьцна, со Ӏедал балхахь ву, тӀаккха аса гӀазкхийн маттахь цхьа официально санна хӀумаш а дуьйцуш, ас къамел дича официально хуьлу и, официально цкъа сай, со баш воккха хьаькам вац, короче, сай цӀарах сан дан бакъо яц, цундела. Иштта цхьа хӀумаш ду-кх хӀокху балха юккъахь а дуй. Цундела ас нохчийн маттахь шуьга хӀара цигахь муха дара, хӀун дара дуьйцуш ду. ТӀаккха кхидӀа хӀун хила хьовсур ду вай. Вай агӀор бан беза болх а, Дала мукъалахь, бийр а бу, беш а бу. ТӀаккха дукха долу хӀума суна и хаа а хаале, и 30-го, с 29-го на 30-е и буьйсанна хилла хилча, бакъдерг дийцича, аьтту хиллехь, цу буьйсанехь хиънехь дика дара, цу буьйсанехь ца хиллехь, шолгӀа дийнахь хиъна хилча дика дара, хӀунда аьлча кхин хӀумма дацахь, цхьа а бехк боцуш долу и вай кегий наха, ши сутка цаьрга оцу милици чохь ца йоккхуьйтуш, уьш арабаха аьтту хила мегара. ТӀаккха мелла а хьалха хиънехь дика дара, ну, ца аьлла-кх цара, цхьаммо ма-дарра хьа ца дийцина, хӀума ца аьлла, тӀаккха 4-гӀа ноябрехь Ӏуьйранна хиъна ду-кх суна ша дерг. ТӀаккха цаьрца телефон тоьхна хьажа а хьаьжна, дӀа а дийцина, схьа а дийцина, уже хилла хила даьллера-кх цига, ма-дарра дийцича. Иштта хӀума ду, тӀаккха хӀокхунах масал а оьцуш, бакъдерг дийцича, юха вай кхин дуьйцур ду хӀара хӀума, хӀара хӀума дуьйцур ду вай. ТӀаккха цунах кхидӀа хӀокхунна чаккхе муха хуьлу хьовсур ду вай. ТӀаккха хӀокхунах цхьа масал а эцна, кхечанхьа вайн, вай берашна, вай кегий нахана, баккхий нахана аренца лелаш болу зулам ца хилийта, хӀун дича нийса хир ду аьлла, оцунах цхьацца къамел дийр ду вай, Дала мукъалахь. Шу Дала аьтту бойла, Ӏа дика йойла. ХӀинца шуна цигахь хилларг, сайга дийцинарг хаийтар доцург, сан шуьга кхин дийца хӀума дацара, тӀаккха и шуьга хаийти аса аьлла, и дӀадуьйцуш вара-кх со. Дела реза хуьлда шуна, буьйса декъала йойла, Ӏа дика йойла шу.